Club Junta, building better Africa. Antuamene arusa beba hili la galu zisiru saganira so mbili lero zigana zachitetezo lero li kuiwala mmezo seija godani hala mama amene adaiwa adayankhulacha kumaiwa olicha kuyampana fete o mama amene ajawa mungano ndi amene yawo sana phai mama pande bajawo tazikana za fete kodi firima vote after 10 years ngati mesa firima vote after 5 years ndazikana za fete anavurira kutiko mama amene ajawa bajunga kuwazukura bwino amene ajawoso ndi mauli amene ajawa waida pamene ajawa na pawo chifayo chani mundoti wo parliament muntu amene amasogolera kukonza malamulo azikafurukoza zimene zijasa ndikufanya malamulo ka kumene kwenu suza zimenezo ndimufuna zikatipusisa pano pakuti violence ayi tipanga olimbana nafe ndi tithana naye ndi kumene palibe sizonyengera naso ayi ziko linda wina aliyese ufulu ulipo kumene muzithana ndiyena ife sizithana ndiyena ino mukutana nuku nafisi zikatana na anthu amene amakhala m'makwala parafika amene amakhala m'makwala ati ana timene mwalemba ntchito tinanoti experience tilibe olumani tumani kumenya so tisangatimenyeswa tisangatimenye komanso soleka amene afirika amakuona ndipanso ya mwamva uniform basi kumakupasanule malinga ndi mene mwamva uniform yaja musakeza kuti makopani siti kopani ndiwe muchabe umene timapereka umene cha mule muchabe basi ndi musakeza kuti mukavaka uniform kanu kacha basi vakacha kukophiza wina yesu ndiule muchabe umene timakupasani ndiule mungati nosi mukuti basi ifeso timakupasanule isiweke basi ndikufuna ndikulandireni amalawi nonse chigawo chino cha kumadzulo pa Limpopo FM ndi Comrade Mtanyi wandibwera ndi nkhani ziwiri zitatu. I'm very disappointed. Dzulo ame komanda a Valentino Phiri ndi amayi Yolamu munabwera ku mtundu wa Malawi kumayankhula zopusa. Mwaziona zopusa zimene mmayankhula zija. What happened today? Mtendere umene mmanena, ma violent amene mmanena aja, mayi Yolamu simwaona wa polisi waombera nzimayi. Mungatuze chifukwa chimene amuombera nzimayi amene uja. Wa polisi amene wapanga zimenezi tikupanga kafukufuku tibwera timpeza zina lake and we will make sure kunena kuti vuto limene lakumana ndi mayi amene ujayo uyuso wa polisi yuso akumana nazo. Mwaona ku Mozambique wa polisi anaombera munthu anthu angomugwira wa polisi uja ndikupita naye ku nyumba kwawo ndikukamuotcha iye ndi akazi amene. Mulungu azalanga ana chifukwa cha zopusa zimene makolo awo apanga. Wa polisi amene wapanga zimenezi mawa dzuwa likamalowa tikhala ife ali Limpopo titampeza. Ndi amati chobwezera kuwawa amene uchatibwezera chifukwa anthunu mwatola Malawi kwambiri, mwatola Malawi, mwatenga Malawi ngati zisiru a Valentino Phiri. Ndi chifukwa chake munalemberedwa mayeso a Valentino Phiri, mayeso akumilitari. Munalibe zeru mklasi. Ndi chifukwa chake lero sikukukanikani kuchita control Malawi Army. Munalemberedwa a Valentino Phiri, a Malawi a Valentino Phiri amene mukumucha komanda wa Malawi Army. That one is just a title. A Valentino Phiri munachita kulemberedwa certificate yanu ndi wa ku Nigeria. Munalemba ndikulephera kulemba ndikulephera. Munthu wa ku Nigeria wakulemberani.
kuti mupeze certificate. You don't have MCE. That's why military ikuoneka kuti ndiyopunganyiza anthu amene ali ophunzira amene akanakhala pa udindo umenewo. Alikoteroko. Now look what happened. Maima pa podium kumayankhula za security. Is that security you mean? Chifukwa chani mwamuombera mzimayi wosalakwa? Azimayi kapena gulu la chipani linangokhala silinatenge miyala kuponya ku polisi. Sana tukwane ku polisi. But it forces you just because Richard Chimwendo Banda and your Bloodfucking Chakwera kuatuma a polisi kunena kuti tieni mutane ndameneyi ndikudziwa mwapenga chifukwa cha smartmatic ndesi munati mukuyeserera munapita kudowa kuti mukalumikize mashini yena. I'm swearing before my God, my living God, palibe mashini amene a smartmatic amene atagwire ntchito mu dziko la Malawi. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Zimenezo muzikapanga mmakwanu, zimenezozo muzikapanga mmakwanu. Amalawi ndifuna ndikusimikizireni kakukhalaso kalembera wina pitani mu nyinji mukalembese kazi nena kuti mafuta kulibe. Endi ndamva zonena kuti president akupita kumulanje. Ndofuna ndipempe kumene kuti akamapita kumulanje ma filling station onse akumulanje akhale ali ndi mafuta failing which president sakupita kundira kumulanje. Ndiye ndifuna ndipempe ambuye akujeni ambuye akwansona ambuye akunanchidwa ambuye akulimbuli kuboda ambuye akumironde. Ntchito ija sopano tikufuna ioneke pamene president Chakwera akupita kumulanje. Njuchi zija zinambira kumulanje kumene zinamuluma kamuzu. Nde njuchi zimene zija ndikufuna zituluke. Akutitenga ngati ife zisiru. Sanga mombere mzimayi wosalakwa Achakwera. Chimene mwamuomberera mzimayi amene uja ndi chani? Olomaiko atakufusani ngati usatana wakulowererani. Ife Amalawi sili kufuna nkhondo mdziko mwathu. Amalawi ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti Lazarus Chakwera akupanga dala izi cholinga aone kuti kodi ndi ndani atatulukeso ndi mfuti ndikubwezera. Ifeto Amalawi sitibwezera ndi futi zathu zikhala mawu omwewa. Mawu apakamwa ndi amene atakupwetekeni. And I want to repeat this. Smartmatic sikugwira ntchito mdziko la Malawi. Smartmatic ngati igwire ntchito bambo anga atsuka kumanda. I'm saying bambo anga atsuka kumanda. Smartmatic igwira ntchito. Saying which if my father will be in a graveyard, Smartmatic it will never work at all. Nde mutisaka mutipa. Lazarus Chakwera munapa asambalopa Carlos Sambalopa a Lazarus Chakwera a Richard Chimwendo a Konkuyu ndi squad yanu inuyo a Valentino Piri munapa Sambalopa munapa Adini Meja munapa Asalos Chilima munapa Antianga Shaniru Muluzi pamene pandestiza siyana munapa Shaniru Muluzi anakulakwira ni chani Shaniru Muluzi munapa Lafuka Sambala kuntuma Agape Kombe ndi kuntuma uyu wachifufui
munapha Flora Ngwinjiri, munapha Aluka Kapeni, munapha Achisomo Chimaneni, munapha Gloria Ntukule, munapha Dani Kanyemba. Lero akuti akufuna amuphe Alfred Kangata. Gasi amene amaponya uja Malawi ndionena kuti afuna athamangise anthu ndicholinga chonena kuti agangata afuna asamusire kunkhota kunkhunga kumene kulibe mazi ndi kumene atengere agangata. Amalawi ndifuna ndikuwuzeni musalole magalimoto anu akhale lede, ndipo kuseli kumene ife tili kutsogolo kuno ndikoma kuseliko ndi kumene akufuna kumtulusira Gangata ndi kuthawa nawo. Kuseli kwa polisiko kumene konso Amalawi tizungulire, ngakhale atuma anyamata awo aku Nigeria aku Uganda kunena kuti aziponya mfuti. But I'm saying wa polisi amene wapanga chipolopolo chimene chichi, he's going mawa pamene popo pamene panagwera chipolopolo pamene pagwera chipolopolo tatenga kale doti wa polisi amene yakupita. Tinakuwuzani kuti Limpopo ndi gulu la anthu, si munthu mmodzi mukhoza kulimbana ndi Mtanyiwa, koma anthu ena azakhalabe akupitirira. We want to give you example. Simaponya chipolopolo chakagwa basi chammenya mayuja. Amayi Saidi, salu yanu imene ili ndi magazi, osafinya magazi, osataya, ikani mplastiki, mawa mufuse wina aliyense amene akusiwa namba ya Comrade Mtanyiwa. Ndikufuna zimenezo zigwire ntchito, tipereke chisanzo. Tikapereka chisanzo, wa polisi amene anaomberayi kaya anachita kuchoka kunja kaya anapita kuti, siku lake lomaliza likhala lero limene waponya chipolopolo. Sasa mponyeraso munthu wina chipolopolo. Chifukwa cha kupepera, chifukwa cha kumbambwana, nchifukwa chake Amalawi ndrama zimene zinachoka ku Saudi Arabia kuti zikakonze msewu waku Mangochi. President wa dziko lino ananamizidwa ndi anthu aku Mozambiki, maka President Nyusi kunena kuti apite akamange msewu ku Mozambiki. Nde anatenga ndrama za kumakanjira ndi kukamangira msewu ku Mozambiki, chifukwa anamunamiza kunena kuti ampasa contract ya magesi. President wa dziko la Malawi ananamizidwa ndi Nyusi kunena kuti umange msewu ku Mozambiki, ukamanga msewu ku Mozambiki tikupasa contract yonena kuti utenge magesi ku Mozambiki ubwerese ku Malawi. Lero Lazarus Chakwera kukatenga ndalama za msewu wa kumakanjira ndikupita kukamanga msewu ku Mozambiki. President Lazarus Chakwera amanga msewu pasongo kapena timanena kuti pachimoyo. Msewu umenewu amanga Achakwera atapeperesedwa kuti ampasa contract ya yoti abwerese magesi kuchoka ku Mozambiki kubwera ku Malawi. Lero contract ija yaima.
nonse anthu akumangochi kumakanjira amene mmango noti vamandira mwelo makobiri anu ansewu atengedwa ndikukapanga msewu wa ku Mozambique. How stupid the leader is. Ndende kufuna ndibwereze kunena kuti system yomwe amadalira MCP ndi imene yapangisa kupenga, chifukwa system imeneyi munali mayina 2.7 miliyoni imene iwo amafuna kuti azawine nayo. Lero kulibe 2.7 miliyoni ija, lero ili 00. Tonse ulendo tikuyambira limozi, palibenso kudulira madulira kuti uyu adusa apa uyu ayenda apa. Game yagona, si mathematic ku Malawi sigwira. Ndofuna ndibwereze, si mathematic sigwira ku Malawi mpaka bambwanga zabwere kumanda ndi pamene si mathematic igwire. Chifukwa pomwalira bambwanga anati siya ife tikuponya mavoti manyo kapena kunena kuti manuali ali aimane si manuero nanga tinena kuti chani. Amalawi ndati ndikusibiseni isoni kunena kuti ripoti limene linaperekedwa la ndege lija, ripoti limene lija ndi limene analipeza anapanga a Malawi Army kapena Malawi Defense Force. Ripoti limene lija a Valentino Phiri anakalitenga ku Army ndikumpasa president ndikubwera ndikumatiuza ife a Malawi. Commission of Inquiry ija anaipasa 200 million, anthu aja anangogawana ndalama zija ndikuzidya. Ife nkumati atipasa ripoti. Ndinali ku Kobe Barracks, asilikala nduza azikula maofesimo anena Comrade Ntanyiwa, ripoti limene lalengezedwa lija ndi ripoti limene tinalipeza ifeyo kunoko ku Army. Iwo aja alitenga ndikulitenga kunena kuti la Commission of Inquiry, ndipo 200 million imene inaperekedwa ku Commission of Inquiry anthu ose aja anagawana. Nchifukwa chake Namiwa anaionera patali ndikuasiya anthu aja. Zangalili Bebe pafupi Ntanyiwayo paina nyamuka na bagira punga kukampasa kuti wayoye uku watafunye tusenga muromo kuti mata yanga rutanga cha yakale mwene mumu asumbe tusenga ponyengemu aponyengemo tumpunga tutatu mwana kunikondoresha huyu ayayi lili kuyoya vinyake yayi kwene mwana kugwira ntchito huyo kwaro karira champani manya po karira pawe pafupi ni wena ndalama mpaina ruta ukampasa mpunga wa mwana rutirisha ntchito yako tipulike rutirisha hapo kuyamba waka rutirisha tiipulike yose na muyimalirenge Ntanyiwa amene iwe wagomesheka wa mwana iwe 100%. Ase nivena ndalama mpaina tikwera ndege wize kuno uzakatoreko bhagi rako rutenge. Aya mwe vantu mutunda utari mwe uve pave pafupi mbaina kwera uyu soso nayo yuchedwa kwari viche yani hiring wakatakisi yani kafike kukuli Ntanyiwa mwa vantu imwe yai mwana onozha uyu rutirisha wa mwana rutirisha panyake tingakara makora awa vyose vyake kuchikangawa veiye kumavhoti aveiye soda vanyake tiime mpapa tiimenge wakoreka panyaka ndakoreke yayi
Voseka waka. Kwene ntanyiwa paro yowen vyaonenesho. Continue. Isambumba ya chilima again. Kuswa kumalula basi. Iwe chakwela Malawi siwa MCT. Malawi siwa mbuyako. Watizuza kwa kwana liva salono. Usatika kamile ifesti kukufuna. Utabantu wafunikila kwa mbili muziko la Malawi. Sadikilia chilima ndianzake. Ndiwe galuko basi kupantu ofya na kusandiza. Ulibepa bwino nyani. Sisostezana. Musati obseze zikaya nkula. Sizomanga na soy peso. Bare ntanyo abanda pulikepo chapa jumba 2 days 3 days ine Ngurwara. Ngurwara ine mtu wano uboila banda mpulikepo mtanyiwa. Banda mpulikepo mtanyiwa mtu wano ubaba ndipo Ngurwara. So kuzalizimisha kwa mtima hapa nampulika kwa masho waboni kalindo. Nkumanya kuti mtanyiwa naye akwiza huko. Bakiri TV. Nkumanya kuti ayayi. Iya itiyo evinyake. Bana wabene woyesesa. Uya anasaje ni mfwiti. Akafile kwa yeka. Chikangawa oye. Makumana nayo tanyiwa. Tanyiwa iwe kumena uliko. Amaya kwa anakubereka. 9 months. Sana chosere, sana onyezere. 9 months. Ndipo amaya na kubereka iwe Mulungu azia Darisa. Mulungu azia Darisa. Nditu. Chifuko hapa itamadi kuzuwa zambifu kaja ntanyiwa. Enagere afunda. Komuleti mtanyiwa wabakili muluzi TV. Bon Kalindo president watu. Pasta Shumba Kalonga boy. Sylvester Namiwa. Pitilizani kuvumbuluta Chilunga mo. Osawoko Satopo Osaporoka. Triple O representing SKC. Iwe kunkuyu utiuze bwino komo unkati utafunga black box. Unapaswa itikazali we kunkuyu katubi kuona ndufitiko. Nawe sochichi mwendo chini mbanga tichule. Ame komanda mmatuza zonena kuti ndikokwitima. Pamalo pache ndipokwitima pamene pache mukapaona inuyo ndi maso anu ongoti tongo akulu. Mukapaona pamaso pamene pacha. Ame komanda a Valentino Phiri. That is just a title. Musa tenga kuti ame komanda ukale wopyezerantu. Inspector General wa Police mukale zonoti muzao pyezantu. No. We are living in the world of democracy. Limpopo ni mashini. Limpopo. Kuri Jesu mnyake. Limpopo ni katundu mayo. Ndikumva kukoma ine mtupi mwanga lelo. Mupulika kunowe ne tupila nerose lili seke. Winalira. Ana bero mtali manja oye.
Abereso abedeo. Abera zate ngendi changa kuno. This is Comrade Tanyo on Limpopo FM Malawi. Pamene ndikutuluka, pamene ndikumaliza program yanga ya Nkanga Zaona, ndafuna ndikuwuzeni kuti Bambo Valentino Phiri amene lero amayankhula zawo zopepera, amene amati apanga joint place chani ndi apolisi, mkulu amene ndi wokuba nthawi imene anali Major General, anaba 38 million 531,270. Ndofuna ndibwereze a Valentino Phiri anaba ndrama yokwana 38 million 531,270. milandu yawo iri ku Anti-Corruption Bureau. Inalephera kuti itulusidwe atasankhidwa kukhala komanda wa Malawi Army, mkulu amene ndi wokuba maphunziro ake operewera alibe MCE, analemberedwa mayeso, ndipo ndrama zimenezi anakakamiza anthu ena kuti azibera limodzi, Anjete komanso a Osman. Nde a Osman anakakamizidwa ndi kubweza ndrama, koma Anjete sanabweze ndrama. Ndipo chimene amapanga a Valentino Phiri amazilipira, amamukakamiza accountant kuti alipire pa trip imene iwo usiku aphuza. Accountant uja ndikwalipira, ndikumauza zonena kuti ndiyenda ndi mnyamata wakuti ndikupita kwakuti. Pamene iwo ulendo akuyenda okha, ndrama ija ndikuitenga ndikuyika mthumba. Amagwirisa ntchito mphamvu ndikukakamiza accountant kuwalipira ndrama kuonjezera dzina la munthu wina, dzina la officer amene samamutchula dzina, kungoti ulendo ndiyenda ndi officer umene anatenga ndrama ina yokwana 10,260,000. Ulendo wina imene iti ku maintenance, anatenga ndrama imene iti ku maintenance, kunamizira kunena kuti akupanga maintenance ku building, ya ku Kobe Barracks kunasowa ndrama 10,260,000 anaitenga a Valentino Phiri. Amalawi ndikutumizirani mapepala ake kuti muone, sikuti ndikungokamba iyayi. Tili ndi komanda wokuba, president wokuba, ndipo anatenga 22,811,270 kunena kuti imene iyi ndiya kumaphunziro akupita kunja, ndramayi inalowa mthumba mwawo ndikuidya. Ndipo anatenga ndrama imene ananamizira kuti akuyenda ndi munthu wina 5,460,000. Ayi ndofuna ndimpase munthu amene ndikuyenda naye ulendo, ndrama zonse ndikuzidya. In total 38,531,270 imene anaba a Valentino Phiri. Lero azikabwera ndikumakatuza ifeyo kunena kuti this is Comrade Tanyo ndikateranso pa Limpopo FM tisiyane mwantundu umenewo. Ndofuna
ndikuzena Malawi nonse amene tili ku area 3 osachoka ine ndilipo mpatu osachoka ndizikuuzani sitigona ndizikuuzani kuti khomo ili kukubwera aku State House uku kukubwera akuti lero tili tonse pano pa area 3 sitichoka kutombera atombere kutipa atipe koma nkhani ndionena kuti 2025 MCPC kubwerera mboma MCP kubwerera mboma abambo anga azazuka kumanda ndikubwerako. This is Comrade Ntanywa on Rimpopo FM chigawo cha kumadzulo. Mbuli tiri mbuli imene kuyang'anira Malawi ame mbuli imene kuyang'anira Malawi ame koma kumene ku Malawi ame kukulophunzira. I love maphunziro amene ali ndi deputy wawo ali ndi maphunziro abwino kwambiri ndipo ma president amene mukubwera kutsogoloko tikufuna mutipase komanda wa Malawi ame wa maphunziro abwino malinganaso ndiyeyo ndipo maranki aende mmene amaendera mbuyo mucha ndawo yabakiri muluzi maranki amaenda bwinoto akamwalira uyu wobwerapo nduyu osati kukantengo wa number 5 chifukwa chonoti ndi mzukulu wa Ntanywa fokolo. Ndikuti amaisaidi ife timene tikufuna ali Mpopo tifuna tikuthandizeni magazi anu pamene panagwera amaisaidi ipo mutitengere doti limenelo mutitengere magazi amene anali pamenepo salu imene ana amangirayo tikupasani nambala mawa tikuzifuna zimenezo tikufuna amene wapanga zimenezi aone zimene mwaona inozo. Chipani chazifwamba ana inu timakuuzani osapotera izi sirero mwakhulupirira lero simakhulupirira. Alichali chimwendo panda akonza gulu la anthu kunena kuti agangata akangotengedwa kumapita kunkhota aonesese kunena kuti aphe chifukwa chonoti asokoneza lilongo. Mulibanja atupere muluzi mwayamba kuyenda ndi zimene timafuna zimene zozo nane natu kunena kuti atupere muluzi tiyeni mukambirane ndi amtalika tiyeni kambirana ndi atupere muluzi kambirana ndi zipani zonse zotsutsa chimene tikufuna ife Malawi aomboke. Please my brother atupere muluzi, I'm begging you. Kaya nakwirakwirana amtalika bwererani mukambirane kaya mtalika atupere muluzi anakwirakwirani pena pake bwererani mukuona zimene zikuchitika Malawi. Tikusowa tu azipulumusi akakhala ma MP amene tili nawo ku ma MP amene alipo panopa a DPP akuchita kuoneka kuti ndoyima njii ndi akuti to afuna mmange mere na vicha akuti afuna mmange mere na vicha
manyazi bwanji. Akuti amange Noma ni Chisale, amange Shatrek na Malomba, amange Daliso Kabambe, Alfred Kangata ndo wamangidwai, amange Peter Mukito, Samia Sulaimana Ndujana Manga, amange Charles Nchacha, amange Joseph Mwanamveka, ndamena na mangidwa, Aroid Mohala, Amere na Vicha, Enoki Chihana, Timothy Ntambo, Chapi Muhango, Kamlepo Kalua, andu amenewa alipampeni. This is Comrade Tanywa Paripopofema. Smartmatic oye yabalalika Smartmatic kumalawi kulibe Smartmatic ndipo mwanya ndipo simusidwa ndipo chitupya chimene chitipulisa a president tikuyamikire ndipobweresa chichewa cha chitupyachi tipulisa chitupya chimenechi tapulisa kale uku ndetipanga zotheka kunena kuti zitupyazo tizipulise. Mulibanja Boni Kalindo, mulibanja anjanji, ali lera kamera Tanywa aliva samani, mulibanja anjanji, komaso ma DJ onse, Landran Monwan, wakamera Tanywa lero ndiye wakwiyatu. Chimene mwamomberera nsimayo chanta, manyasi mulibe, a Valentino Piri, Zulotu munaima kumayankhula kukanga anthu anzeru lero chachitika chani amayolamu wa polisi ndeti kufuna tiziwe kuti wa polisi ameneyi mpanga naye chani ndikuti mawa likamalowa mawa ife ali mpopo tikhala titampezo wa polisi ameneyi kuti wa polisi ndi wakuti manambala athu ndi omwe aja. Ripopo ndi Comrade Tanywa Smartmatic yasokoneza anthu ubongo sima kulephera kudya zonena kuti aba mamiliyoni mdziko la Malawi zimene zicha Malawi zaiwalika mitu yaima tipange bwanji Smartmatic imene timadalira kuti tizawina tizakhala pa namba 1 ndi imene yasokonezedwa ayi. Hello. Ndapone Kalindo. Munamusukuluza atu. Komanda indu wa usiru. Munamusukuluza. Amoya. Mulindi ndani? Nduwa Bagiri TV. Mulili mosi kusalima. Ipachatu ndakuza nitikumana mawa. Mawa wa Bagiri TV inu pakufunika kuti tikhale pasi tikambirane. Tuoneza sogolo la Malawi. Ndikufunira lusiku abwino amoya. Zika wakambiri. The DC. Mwana wa mchababiri. Njikateronso tikumane mawa Paripopo FM munali ndine Comrade Tanywa Club Junta, building better Africa.